Maluhod po ang gabos para sa pagpamibi kan Orasyo Imperata. Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaong mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di imi nasabutan asin nautuban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin mo niya namamatean mi ng padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ng labilabing pag-init ng kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, ang dadakol sinagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Isabay man niya to sa misang ina mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat, dulot kan Bata family. Dulot ni Dennis Orpano and family. Alpapara and Manata family. For safe travel of Hannah and Porter, student of BU. And for healing, offered by Anonymous. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. All souls in purgatory. Trinidad, Vicente, Andrea, Bonifacio, Lourdes, Purificación, Brigido, Reynaldo, Sulpicio, Christian, Eduardo, Alexander, Maria Salome, Artemio, Elma, Amparo, Eduardo, and Hermenia, dulot ni Anthony Blair and family. Para sa kalag ni George, dulot kang Dino family. Sa kalag ni Timotea, Fat, Neptali, and Susano Jr., dulot ni Nelly. Ngunyan po, Domingo, sinisilibrar po niya ito, National Bible Sunday. Asin matindog na po ang gabos. Good afternoon. Good afternoon. Nagkakatiripon po kita ngunyan sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Nasa ikatulong Domingo na po kita sa ordinaryong panahon. Ang Domingong ini pinag-aapod na Sunday of the Word of God or National Bible Sunday. Kaya kasubago pinag-intro niya to ining Biblia, digdi sa may ambo. Tanganing pagirumdumon kita na ang tataramo ni Diyos na yaon po sa Biblia, iyo man lugod ang maging giya, inspirasyon, asin kusog, kan lambang saro sa satuya.
Iyan ang espesyal na balaog na hagado niya to, mantangon yan, kita nagkakatiripon sa paghurup-hurup kan sa iyang tataramon asin pagselebrar kaining banal na Eucharistia. Ngunyan bidbidon tanapoan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos sa Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to ang mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sarabay kitang mag-umaw sa Diyos, awiton niya to ang kamurawayan sa Diyos. Pasalamatan di ka, huli ka na kula mo, kamurawayan. Kakurang na Diyos sa lingapin mo. Diyos sa mga kakamhan, kakurang na aking bugtong Yesu Kristo, kakurang na Diyos. Naman, ikaw na nagpakarap ng mga kasalan at pinapagharapin kami. Ikaw na nagpakarap ng mga kasalan at pinapagharapin ka naman, kaherangin kami. Kahit kasalaan banal, kasalaan karurangan, di kasalaan mo, kaalam ko. Yesu Kristo, kaibahan, Espiritu Santo, sa kamurawayan at isama. Mamibi kita, Diyos na makagamhan sa paman, pasunodaan sa mong mga gawi sa imong karahayan, tanganing sangaran kan namumutan mong aki, magkanigo kaming magbalakid sa mga gibong marhay. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kada Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon.
Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pinapahiling kan enot na babasahon, kung gurano kahalaga ang tataramon ng Diyos sa banwaan ng Israel. Makapangyarihan ini na kayang mabago ang puso kan tao. Ang paghinanyog asin pagsabot kan tataramon kan Diyos, iyon sa indang masasariga na gayo na nagpapahiling kanda ipagbaya kan Diyos sa inda. Hinanyogon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Nehemias. Kaya din naraini ni Esdras duman sa lugar na pinagtiriponan kan mga tao, mga lalaki, mga babae, saka mga aki na tatao na magsabot. Binasa niya sa inda duman ang katugunan, magpoon pagsirang kang aldaw, sagkud udto. Asin hinimati siya nindanin marahay. Nakatindog si Esdras sa ibabaw nin sarong platapormang kahoy na ginibo para sa okasyon na ito. Nahiling si Esdras kan gabos na tawo, huli tahalangkaw ang platapormang tinindugan niya. Nagtirindog ang gabos kan bukasan niya ang libro. Inumaw ni Esdras ang kagurangnan, ang dakulang Diyos, asin initaas kan gabos ang sa indang mga kamot saka nagsirimbag. Amen, Amen. Nagdarapa asinda asin nagsaramba sa kagurangnan. Malinaw na itrinadusir asin ipinaliwanag ninda ang binabasa na katugunan ng Diyos, tanganing masabotan kan mga tao. Kan madangog ka mga tao ani nahagad kan katugunan, natanyog an sa indang buot asin huminibi sinda. Kaya sinabihan sinda ni Nehemias na iyo ang gobernador, ni Esdras na padi sa kaparatukdo kan katugunan, asin ka mga Levita na nagtukdo sa mga tao. An aldaw na ini banal sa kagurangnan na sa indong Diyos, kaya di ka mo magmundo o maghibi. Magpuli na kamo asin magbangkete. Hirasan nindo, nin kakanon sa kainomon ang mga mayo kaiyan. An aldaw na ini banal para sa satong kagurangnan, kaya di kamo magmundo. An kaugmahan na itinao sa indo nin kagurangnan, magiging kakusogan nindo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Matanos gabos ang mga tugonin kagurangnan, sa puso nagtataonin kaugmahan. Ang mga pagbuot nin kagurangnan, dalisay, inataonin liwanag sa isip. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Marahay ang paggalang sa kagurangnan, magdadanay iyan sagkod lamang. Totoo ang mga hatol nin kagurangnan, matanos ang gabos na iyan. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Urog pang minamaawat kisa bulawan, kisa purong bulawan, urog na mahamis kisa dugos, asin sa mga tagdo nin anira. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An mga itinaram nin sa kong puso, asin ang kaisipan kan sa kong puso, maako mulugod o kagurangnan, sa kuyang pailihan, asin sa kuyang paratubos. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Sa ikaduwang babasahon, nagtukdo si San Pablo, manunungod sa pagkasararo, minsan yaon ang pagkakaiba-iba. Ang lambang nagtutubod, tinauanan ng regalo na igwang ikakahira sa simbahan, na iyo ang banwaan ng Diyos, ang hawak ni Kristo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Mga tugang, si Kristo nakakaagid sa sarong hawak na may dakol na kabtang. Maski kadakol kan mga kabtang, saro sa nang ahawak iyan. Siring mang kita gabos, Hudiyo o bakong Hudeyo, o ripon o bako, binunyagan kita na maging sarong hawak, huli kan saro sa nang espiritu. Gabos kita nag-inom kan saro sa nang espiritu. An kabtang kan hawak bakong saro sana kundi dakol. Kun magsabi an bitis, bako akong kamot. Kaya bako akong kabtang kan hawak. Dai iya nangangahulugan na an bitis bako ng kabtang kan hawak. Kun magsabi an talinga, bako akong mata. Kaya bako akong kabtang kan hawak. Dai iya nangangahulugan na an talinga bakong kabtang kan hawak. Huli takon an bilog na hawak sarong mata, paano na iyan makakadangog? Ukon an bilog na hawak sarong talinga,
pano na iyan makakaparong. Alagad pinamugtak nin Diyos, an manlain-lain na kabtang kan hawak, susog sa buot niya. Kun ang gabos saro sa nang kabtang, hain na an hawak. Sa katunayan, maski kadakol kan kabtang, saro sa nahan hawak. Kaya an mga mata dai makasabi sa kamot, dai taka kaipuhan, dai man makakasabi an payo sa mga bitis, dai ko kamo kaipuhan, an mga kabtang kan hawak na pinaguhuna tang maluya, iyulugod an kaipuhan. An mga kabtang na pinaguhuna tang bako gayong mahalaga, iyulugod ang urog tang inaataman. An mga kabtang na bakong magayon, iyuan sa tong pinapagayon. Dai na ini kaipuhan gibuhon sa mga kabtang na dati nang magayon. Ipinamugtak ni Diyos ang hawak, tanganing an mga kabtang na kulang, sa gayon, urog na matawaning kaumawan. Kaya mayong pagkabaranga sa hawak, kundi ang gabos na kabtang, may pagmakulog sa lambang saro. Kung nakukulugan ang sarong kabtang, ang gabos man makukulugan. Kung inuumaw ang sarong kabtang, ang gabos nakikihera sa kaugmahan. Kamu gabos ang hawak ni Kristo, asin ang lambang saro, kabtang kaiyan. Ibinugtak nin Diyos sa simbahan, inot ang mga apostol, ikadua ang mga propeta, ikatulo ang mga paratukdo, dangan ang nagigibo nin mga milagro, sunod ang mga nagbubulong nin mga nagihelang, ang mga nagtatabang, ang mga lider, saka ang mga may kakayahan na magtaram sa manlain-lahin ng lingwahe. Bako ang gabos apostol o propeta, o paratukdo o nagigibo nin mga milagro. Bako man ang gabos may kapangyarihan sa pagbulong nin mga nagihelang, o sa pagtaram sa manlain-lain na lingwahe, o sa pagpaliwanag kan kahulugan kaiyan. Antataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan espiritu, banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas, kamurawayan sa imo kagurangnan. ginagalangan kong Teofilo, dakol ang nagsurat din maigot dapit sa mga bagay na nangyari sa tahaw niya to. Isinurat ninda ang mga bagay na inusip sa to kan mga nakahiling kaiyan puon sa kapinunan. Kaya nagtukdo kan marhay na bareta. Ngunyan, ginagalangan na Teofilo, pakatapos kung adalan ang gabos poon sa kapinunan, pinagmarahi ko man na isurat ang pasurunod-sunod na nangyari para sa imo. Tanganing maaraman mo ang bilog na katotoohan dapit sa gabos na itinukdo sa imo. Nagbalik si Jesus sa Galilea, pano kan kapangyarihan ng Espiritu Santo, nakalakop sa bilog na teritoryong ito ang bareta dapit sa iya. Nagtukdo siya sa saindang mga sinagoga, asin inumaw siya kan gabos. Pagkatapos, nagduman si Jesus sa Nazaret, ang banwaan kung saan siya nagdakula. Siring sa dating kinaugalean niya, naglaog siya sa sinagoga kan aldaw na Sabat. Nagtindog siya sa pagbasa kan kasuratan. Itinao sa iya ang libro ni Propeta Isaías. Binuksan niya ini asinakoa ang lugar na nasusuratan ka ini. Nasa sako ang espiritu ning kagurangnan,
Ulita linahidan niya ako sa paghulit kan marhay na bareta sa mga dukha. Sinugo niya ako sa pagpahayag kan katalingkasan sa mga bihag, sa pagtaonin pakahiling sa mga buta, sa pagpatalingkas sa mga inaapi, asin sa pagrukyaw kan taon naan kakurangnan maligtas kan sa iyang banwaan. Linukot ni Jesus ang kasuratan, inuli sa nagtao sa iya, dangan nagtukaw. Ang gabos na tawo duman sa sinagoga, naghiling sa iya. Dangan nagtaram siya sa sainda, ngunya na aldaw, na utob na, ang kabtang na ini, kan kasuratan na sa indong nadangog. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Ngunyan po na Domingo, ikatulong Domingo na sa ordinaryong panahon, sabi ko sa pagpuon kan Santa Misa, ngunyan po iyo ang National Bible Sunday or Sunday of the Word of God. Tinatawan niya ito nin pagpahalaga ang mga tataramon kan sa tuyang kagurangnan na nasusurat sa Biblia, na bako sa na po nagtataonin mensahe sa sato, kundi ini nagsisirbi man bilang giya kung paano kita mabubuhay, inspirasyon sa satuyang buhay, kasabay na po ang proteksyon asin kusog na itinatao kay ni satuya. Ang magayunon lang na hapot, ano baya? Na-apresyar tabaya ining tataramon ng Diyos na yaon sa Biblia. Nagtataubaya kita nin panahon, tanganing paghurup-hurupan an sa iyang mga tataramon. Bago ako magpadagos, gusto ko mag-share sa inyo ni sarong istorya. May sarong lalaki kayo ito na depressed siyang maray dahil siguro kan mga pinagdadaanan niya na mga problema asin kadipisilan sa buhay. Nag-decide po siya na mag-Bible cutting. So, bubukliton mo lang ang Biblia sa sarong parte ka ini, then itutukdo mo sa imong muro sa sarong passage. And perhaps that will give you the message. Asin kung ano ang gusto mong maaraman na mensahe ng Diyos para sa imo. Ining lalaki, because he was depressed, he wanted to know what God wants him to do. Ano ba ang gustong gibuhon ko sosog sa tuyang kagurangnan. Ang enot niya pong nabuklit, unfortunately, itong yaon sa Matthew 27, verse 5. Story about the betrayal. Na kung saan si Judas was described duman sa particular passage na nagluwas, asin nag-suicide. He hung himself. Sabi kay ining lalaki, I don't think iyan ang mensahe kan Diyos sa kuya na arugon ko man, na magbitay man ako kan sa kuyang sa diri. Kaya sabi niya, for the second time, binuklit niya giraray sa Biblia, itinukdoan sa iyang muro sa another passage, and ini naman ang sa iya pong nakuha. Luke 10 verse 37, istorya kan Good Samaritan. Ang eksaktong verse nagsasabi, lakaw, iyuman ang gibuhon mo. Go and do likewise. Sabi niya, ultimo na sa naini. Sa last round kan sa iyang Bible cutting, ang sa iya pong nabuklit, iyo ang John 13 verse 27 na nagsasabi, ang gigibuhon mo, gibuhon mo na tulos. Ano ang magayon na leksyon na mano dan tapo digdi mga tugang? That it's dangerous to interpret the passages of the Bible out of context. Lalong-lalo na if we try to interpret what is written in the Bible literally. Kaya baga sa mga tugang tang wrong again, ininterpretar ninda itong passage sa Bible that you must be born again for you to be saved. Kaya nagbaralyo sa born again. Kaya wrong again. So it's very difficult to interpret the passages of the Bible out of context. It is not enough that we know what the Bible says. It is more important to know what it means. Mas importante aramon ta po kung ano ang konteksto kaini, asin ano ang kahulugan kaini sa satuyang buhay. Lalong-lalo na po ngunyan,
Ngunyan na modernong panahon, dakulo na baga po ngunyan ining mga inaapod niya tong double meaning words. Diba? Permi kong narurumduman na example kay ni. Pag ika po bako taga Bicol, and if you happen to go dyan sa first district, pasiring po sa Bakakay, di ba? Igwa dyan in baryo, dahi ka na maaging San Jose, digdi ka na po sa shortcut, pasiring sa sentrong Bakakay. May barangay dyan na aagihan ka, ang pangaran Hindi. Sisay po ang mga taga Bakakay digdi. Hindi. Di ba? Saro sa ng taga Bakakay ini. Hindi. Yan. Pag bako ka taga Hindi o Bicol, ang basa kay ito, Hindi. Yan. Kaya pag binasa mo duman sa may maagi ka sa elementary school, ang mababasa mo po, Hindi Elementary School. Malilibong sumaagi. Kaya ngunyan, nariparo ko, the last time I passed that place, binago na po ninda. Ang nakalaag na mababang paaralan ng Hindi. Yan. Dati ang nakalaag po duman, Hindi Elementary School. Ano ito? High school? College? Diba? May saro pa po dyan na Barrio Island Barangay na ang ngaran Mataas. Ang problema, tinagalog sa title, pag nagsakay ka po sa bangka, approaching the island, ang matambara po sa imo, itong pangaran kan eskwelahan, mababang paaralan ng mataas. Mga double meaning words. Digdisa na nga ni, baga, dahil na kita marayo, pag bako ka taga Bicol, pag taga Bicol ka, pag hinapot ka, taga Daraga ka, igwa dyan na ngaran kan barangay Tagas. Yan. Kung iba ang nakadangog, garim bako magayon pagdangugon, din ka ngaya adon, mapatagas. Pag uli mo, din ka ngayagit, nagpatagas. Di ba? Minsan na, kaya day dapat na, kung ano ang nasurat, iyon na iyan. Dapat aramon niya to, ano ang kahulugan, kan sa tuyang tigbabasa sa Biblia. Na minsan, that is subject to misunderstanding, misinterpretation. May saro kay itong foreigner na padi, baguhan po sa Pilipinas, pero mahiguso na padi, para pakumpisal tulos po siya. Kaya, kang nagpapakumpisal siya, igwa po siyang darang dictionary. Tagalog to English, English to Tagalog. One time, may nagkumpisal digdi sa foreigner na padi, babaero. Sabi niya duman sa padi, ako po ngayon, Father, may dalawa po akong kulasisi. Dahil nasabutan kan padi sa term na kulasisi. Hinanap niya po duman sa dictionary, ang meaning kang kulasisi, a bird which looks like a parrot, good for a pet. Very entertaining. Ay kang nabasa ito kang padi, aramanindo ang ibig sabihon kang kulasisi pag ginamit mo digdi sa tuya, na may duwa siyang concubine, may duwang babayi. Yan. Aram nindo po, sabi kang padi, kang nabasa niya ito, na may dalawa siyang kulasisi. Oh, very good. Very good. Bigay mo sa akin yung isa. See? Kaya ngunyan, namumutan kong mga tugang, as we celebrate this National Bible Sunday, tigahagad po sa tuya, kasi tigi-imbitaran kita kan selebrasyon na ini, to give importance to the Word of God, na yaon po sa Biblia, and to know its meaning and implications sa satuya pong buhay. Ano ba ang kahulugan ka ini sa satuyang buhay? Paano ta po iyan gigibuhon? Ini man lang natulo ang kaipuhan ta pong gibuhon. Basahon ang Biblia. Tigbabarasa ta pa daw po ang satuyang Biblia. Baka ang mga Biblia ta, aalpog na, o dahi ta nabubuklit, or amoy alkampor, tayaon sa aparador. Sabi ko nga ni, marahi pa so, mga tugang niya tong ibang reliyon, mga protestante, permi po naikim ang Biblia ninda. Perming daradara, kayaan amoy kang sa indang Biblia, amoy, kilikili, amoy yuka. Yeah. Yung sabi kan sarong atheist, sabi niya, kamo ngayong mga Katoliko, you have the most beautiful book in the world. The problem is,
you do not read it. Dahil tatig babarasa. So basahon ta ang Biblia. Tanganing maaraman niya to kung ano, ang mensahe kan mahal na Diyos para sa tuya. Second, we must pray the Bible. Do we pray the Bible? Arual daw, ma-mentionar ko na, arual daw po sa Radio Veritas, pinupunan ang programa, pinupunan ng aldaw, sa sarong programang Diyos, Bago ang Gabos. Kada alas 5 ninaga, puon Lunes hanggang Sabado. Sa paghurup-hurup kan tataramo ng Diyos. Radio Veritas Legazpi 1008, asin dadangugman po nindo ini, asin madadalan sa DCTV Channel 2, asin sa Facebook page kan Radio Veritas Legazpi. Magpuon ngunya na Lunes, magayunon baga na sa tuya pong urual daw na pamibio ng Biblia. One word a day sa Biblia that will possibly guide us. Tanganing iyoan magiya, maging inspirasyon sa satuya pong urual daw na pagkabuhay. And of course, we need to live the Bible. Isabuhay ang Biblia. Yan. Do we exert efforts to concretize ining mga nababasatang mensahe, ining mga nadadangugtang tataramo ng Diyos? Let it have a palpable application sa satuya pong buhay. Sabi kan sa rong librong nabasa ko, the Bible as a book is a skeleton which needs life and flesh. Sa dapat ininahihiling, sa buhay niya to bilang sarong simbahan, asin sarong komunidad, nagiging presente ang satuyang kagurangnan kung satuyang tigsa sa buhay ang sa iyang tataramon. Kung ininahihiling nasisilag sa buhay ta, Christ is alive among us. Buhay ang Diyos sa tahaw niya to gabos. Kaya lugod pa man ang celebration kay ining National Bible Sunday or Sunday of the Word of God, maka-inspirar sa lambang saro sa tuya na enot sa gabos, sarabay daw niya itong sabihon, basahon, pamibion, asin sa buhay ang Biblia, asin inian maging giya, inspirasyon, asin kalasag niya to sa buhay. Amen? Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos, tanganing ipahayag, ang satuyang pagtubod. Sarabay po kita, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglang kan langit asin kandaga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag huli kay Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin nililubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, halit sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos sa mga makakamhan, halit duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi nin banwaan, may pagsarig kitang magdulok sa Ama nan sa iyang aki naglungsad kan mabiyayang taon sa sinagoga sa Nazaret. Sa kada petisyon masimbag kita, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan magiyahan kan paarog asin katukdoan ni Kristo sa pagharubay kan marahay na bareta, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga yaon sa gobyerno maging maimbod sa indang mga katungdan, urog na sa pagmangnukan mga dukha, asin mga yaon sa laylayan kan sosyudad, ipamibi niya to sa kagurangnan.
Tanganing maghigos kita sa pag-uyon kan sa tuyang buhay sa mga katukdoan kan marahin na bareta ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga nagihelang rangahon ni Kristo, hulikan sa tuyang mga nakakapaumay na tataramon na singgibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga gadan magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. O Diyos na makakamhan, sinugo mo si Kristo sa imong aki sa pagdusay kan buhay, tanganing kami makatalingkas. Ligtasan kami sa bagsikan sa iyang karahayan, asin pag-uyunaan kinaban sa imon na makabalik sa imong katuninongan. Teka ang Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namibibi kami, kaugaying ako an sa mong mga atang na sa pagpabanal ka ini itugot mong maging nakakaligtas para sa mo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Taasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Toong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, hulikan na mumutan mong aking sa Yesu Kristo, an sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas asin paratubos para sa mo, nanilaman sa bagsik kan Espiritu Santo, asin namundag sa Virhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imong banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan, asin ipahayag, an pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan gabos na santos sa sinanggeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit.
sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabuwas asin magkakankainitay niyan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuwas asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo liwat ikinapahaya, sa koda ikaha agnato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat tap pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, taganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Heraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan ni ka na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod, kan sa imong simbahan, asin papagkanigo, na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan, kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya, espiritu. po niya naihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Hawak kasi ito. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas,
na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Malod po ang gabos para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo ning pagkamot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kadean mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo, na kami da mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ng karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod maman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa mong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos, sa imo sa muyang Dios, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa mo, na kaming nagaako kan sa imong grasya, na nagtataog bagong buhay sa imong atang, danay kaming magmuraway. Uli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa National Bible Sunday asin tada. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 45,358 pesos and 70 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 4,664 as in 75 centavos.
Ang ikadawang kolekta nag-abot man po sa 8,810.80 centavos para po ini sa Holy Childhood. Available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tong parokya. Sa Enero 29, Miyerkules, isisilibrar po niya to ang Piyestang Chinoy. Magkakaigwa po kita ng banal na misa sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Asin sa Pebrero 2, iyo po ang Candelaria. Magkakaigwa po kita ng pagbindisyonin mga kandila sa kada misa. Available naman po ang Jubilee of Hope, A Pilgrim's Guide to the Seven Churches booklet. Para po sa iba pang detalye, maghapot na lang po sa opisina kan sa tong parokya. Asin maot naman po na pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana, mga anonymous, 5,000 pesos, tulong anonymous, 1,000 pesos, duwang anonymous sa 500 pesos, anonymous 400 pesos, lutong nanay food services, 5,000 pesos, HG and Ian Peña, 1,000. Calderon Family, 900 pesos. Mr. and Mrs. Bayobo Jr. and Family, 500 pesos. Risa H. Dijeto, 500 pesos. Jeff Togores, 300 pesos. And Devotee, 300 pesos. Diyos mabalus po. Matindog na po kita, Gabos, para sa huring bendisyon. At sa kuya pong apresasyon, asin pasalamat sa Indo, Gabos, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa tuyang Santa Misa ngunyan, magpoon sa choir, live streamer, sa lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, and sa tuya pong mga altar servers. Thank you very much po. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendicionan lugod kita, Gabos, kan Diyos na mamumuton na sinmaya herakon na nama, an aki asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw tapos na an bisa. Salamat sa Diyos. Thank you po.